ar ôl sylwebu gyda rei grafel am gymaint o flynyddoedd, a grafel yw'r ynganiad cywir gyda llaw i'r cyfenw yna, nid gryfel fel mae lot o bobl yn gweud. A pawb yn ei nabod efo'r chwaraewr cryf cyhyrog pwerus ar y ca. Ond o ran ei gymeriadau, mae llawer o bobl yn gwybod hynny hefyd. Un o'r boes mwyaf ansicr byddech chi wedi cwrdd eriod ades i ddeall hynny, ond y boi oedd wedi dod i ddeall e'n fwy na neb oedd Bert Peel. Nawr Bert oedd y dyn oedd yn cario'r sponge ar Parc Ystradau os oedd rhywun wedi cael ei anafu. A Bert wedi dysgu i gymorth cyntaf, gymaint o dafau o'r first aid, dan ddeiar yn Pwll Glo Mynydd Mawr yn y Tumble. A byddai rei yn troi lan am gêm yn aml iawn yn cwyno bod i fraich yn dos, neu gos yn dos, neu swdwl neu gefenau. Ond oedd Bert yn ei ddeall yn iawn. A dyfa bilsen, lliw gwahanol ar gyfer unrhyw broblem. A bydde fe'n rhoi'r bilsen i rei, a bydde rei ar ôl rhyw 20 munud yn gweud, diolch Bert, weithodd hwnna'n dda, fi'n teimlo'n dda nawr. A dim ond ar ôl fe gwpla warau, blynyddoedd wedyn, gas ei wybod a dath ei sylweddoli, tawn y gyd oedd y Bert Peel, oedd tiwb o Smarties, a nybeth oedd wedi gwella popeth yn bod yna fe. Oedd Llanelli Waren erbyn rhyw dîm, maen nhw'n ennill yn hawdd, noson ddiflas tost yng nghanol Gaea, Arllws y Glaw, o'r ofnadw, a benderfynodd rei, tiw 20 munud o'r diwedd falle, i bod e wedi cael digon a bod e'n mynd mewn, neu'n siŵr bod y dŵr yn dwy yn y gawod. A lawr ag e'n dal i gos, a dath Bert mlaen gyda'r sponge a'r bwced dŵr yma, a y dŵr yn rhewi. A wedodd e, beth sy'n bod rei? A wedodd gaf, fi di na fi'n ben glin, mae'n dost fan hyn. Felly beth nath e, ath e mewn i'r bwced dŵr gyda'r sponge, llawn sponge o'r dŵr rewllyd yma, a jyst gwasgu fe ar ben rei. A hath graf yn grac a gweud, Bert, so ti'n gwrando beth fi'n gweud, fi di na fi'n meg glin achan. A wedodd Bert, yn dal i wasgu'r sponge ar ei benne. Fi'n gwybod yn gwmwys beth ti'n gweud, rei, wedodd e, ond fi'n gwybod le mae'r broblem. A dyna chi'r berthynas rhwng y ddoi, fel o'n i'n gweud, rei y cymeriad mawr. Y cymeriad mwyaf fi yn hanes rygbi a darlledu ar rygbi, fi'n credu. Ond mewn ffordd wahanol, oedd Bert yn wir gymeriad hefyd, fel o'n i'n gweud. Falle oedd e ddim yn gwybod mwy na mwy am gymorth cyntaf. Ond oedd e'n gwybod lot am bersonoliaeth pobl a'i cymeriad nhw. A oedd hwnna wedi gwneud y berthynas rhwng y ddoi yn berthynas arbennig iawn.